Akadongan sisada hapur siaun, saida meni Tuhan matotong mian di bagasan rohatta ganup. Omma barita naulini Yesus Kristus mangihuton nabadia Matius. Dungi Roma akka sisianni si Johannes padidi madapotto Yesus. Uhuk manukuton, boasa ia hami dohot akka parise marpuasa do. Hape ia akka sisiam mudang. Dia lusi Yesus manasida. Heado ninna rohamuna marsak akka tamueni parpesta. Saleleng di tonga-tonga nasida dope panguli. Totu dang. Alay rodo tikina. Buaton nama panguli siya tonga-tonga nasida. Ditiki ima nasida marpuasa. Songonima barita naulini Tuhan. Akadongan sisada hapor seaon. Idok rohaku totong donian gabi tudu sanadinggan dihita taringo sada inatta nama baina dungadung hinorhon ni parmoding ni na mga labibana. Ditikki na say mengadungi inatay. Ala asini rohani keluarga didokma tu inatay. Nung nga beda, ngasahi bejoy, mangam majoho ida asarong gugom. Alayaha may do inatay mga lusi. Pitor hato do imana maradi siya nadungadung nay, jala di do ayarong do petehe jangkol tay. Nyomma nani do na iya adungadung ni inatay, dang nasiyan rohana be, alay gabigay do adungadungi ibay ni natay. Gabi sada bakko, sada aturan dihita jolma, muluadong halak na madjuluan hita. Akadonga si sada hapor seaun. Songsongonido ditariaso di bagasa barita nauli naung tabigi sa darion. Disukku sisian ni si Johannes padidi do Jesus taringok marpuasa. Buasa ia hami do akaparise, marpuasa do. Hape ia akka sisiam mudang. Panukuna non marharoroad do sianuhum ni halak Jahudi. Ia puasa di nasida, ima tikki di nasida na laho marduk ni roha. Manolsul bagi. Sialani sudi jolma ditiki ikodo patuduhon. Bohina tersongon halak na marsak. Nasusa. Manang dang be minar be buhina asa iboto hala nasida madalaton parpuasaon. Sialani gabi adul do pangatusiyot taring puasa ditiki ala di bayad do puasa gabi sada bakko manang gabi sada pabainan asa dipuji manang dipasangap halak. Sialani do didok Jesus mengalusi akasisian ni si Johannes padidi imadok. Heado ninna rohamuna marsak akka tamue ni parpesta salileng di tonga-tonga ni nasida dope panguli. Ia panguli na nidok ni Jesus ima ibana sadiri. Maradopon huria ima salhutna akka sisiannay. Alana molo dibagasa sa daulaon pardonga saripeon tung nasujadi do akka jol manaro mangorom dirina, manang marpuasa, manang patarida hubuhina di bagasan hasusahan, manang arsak, alay, saluhu na mariaya, jala marpahean na lehe, laho, mangadopi, ulaw paradatoni. Tung nasujadi adong arsak, manang susa ditiki, di ulaon si songoni, terlumubi ma, molo disido pe panguli doho na niulina. Aliak kadonga si sada hapor siaun saluhu na dohita dipodai debata marhite to na ni debata sa darion. Marpuasa manang mangotik manang mangorom diri gabi sada tadama naradehita mulak tu debata manang marhamubaon ni roha. Sudedo gamo tahe mangajar ho parpuasaon. Alay, Jesus pasingot tutuak kasisiani, doho tuhita sa darion. Asa unang niyan hita,
mangulahon akka si songoni asa dipuji halak manang asa songon natama idaun nidongan. Alai taulahom may marhite na tarodza rasiyan bagas rohatta. Ima gabi songon tada ukap ni rohatta pajonok ko diri tu debata. Jala porsea nasai debatado rapo kita di bagasan perdalanan ningoluta. Di bagasan perhubaso paskaon tunggodangdo akadalan di patu pahuriatta lahu pajonok ko diri tu debata. Parpuasaon mangorom diri manang mangotik gabe dalan lahu padinggaton hadiriota. Radehita manadik ko saluhu pabainata na hurang dinggan diari ng salpu. Radehita padinggato pangalaho na humurang maradopod zolma. Huhut panguluhon roha na dinggan diari na naingro. Ale akadongan si sada porsiaon marhite na mangarimangi hata ni Tuhanon ra dang betubu dihita roha na mangiburu perbadan elat late hosom dohot pangisahion dohot akka lan na asing dope. Lobisiani dihita hal katolik puasa mangorom diri manang mangotik ima sada tadda hamubaon tadda maswadahod diri jala tadda naparsidohot hita makilalahon haber hinaberni ni si taunan ni Jesus Kristus dihau pinorsilang. Perbueni perpuasaon mangotik manang mangorom diri tarida may nian marhite siyan na marsiurupak kita. Tabagi madeba basa-basa ni Tuhani tuak kadongan na marhahurangan. Dihuriatta tarida doi marhite na mabain aksi puasa pembangunan manang digwari may APP. Ima songo pelean pangurupion tuak kadongan na susa. Alamarhite siyan na taurupi dongatta gabe lehonon ni debatado dihita upa na balga jala ima songo sada pelean perdamaian tutuhani. Aliak kadongan anggia ma ditiki parhubason paskaon rapita padinggatto parangeta martangia kita jala tapatudu ma na parsidohot hita makilalaho bernit ni si taunan ni Jesus Kristus uju tarsilang ibana di dolok Golgota. Odo ubain na dipasingok Jesus do sisian ni Johannesi nang hita pe saluhuna madok. Alay rodo tikina buaton nama pangolii siat tonga-tonga ni nasida jala ditikii nasida ma marpuasa. Amin.